Кӑҫал Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ 100 ҫул тултарать. Ҫак пулӑма халалласа республикӑри районсенче Чӑваш театрӗн кунне ирттерет. Хальлӗхе театр артисчӗсем Тӑвай, Йӗпреҫ, Елчӗк тата Вӑрмар районӗсенче пулнӑ. Ку хутӗнче вара Хӗрлӗ Чутайне ҫитрӗҫ вӗсем. Тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Кашни районта инҫетрен килнӗ хӑнасене ҫӑкӑрпа-тӑварпа тата чӑваш юрри-ташшипе кӗтсе илеҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутайсем те артистсене хапӑл. Уяв программине пуҫласа театр ӗҫченӗсем пуҫтарӑннисене чӑваш драма театрӗн историпе паллаштарчӗҫ. 1918 ҫулта Хусанта Иоаким Максимов-Кошкинский чӑваш театрӗ йӗркелеме шут тытнӑ, чӑваш драми ят панӑ. 1920 ҫулта артистсем Шупашкара куҫса килнӗ. Хӗрлӗ тӳремре вырнаҫнӑ капӑр ҫуртра вара тепӗр 40 ҫултан ҫеҫ выляма пуҫланӑ. Чӑвашла лартнӑ пӗрремӗш спектакль Александр Островский драми тӑрӑх хатӗрленӗ «Хӑв пурӑнас тенӗ пек ан пурӑн» спектакль пулнӑ. Ҫывхарса пыракан уява паллӑ туса йӗркеленӗ ҫул ҫӳревре вара Федор Павлов ҫырнӑ «Ялта» спектакль кӑтартма шут тытнӑ. 12 ҫул Шупашкарти сцена ҫинче тухса тӑракан спектакль халӗ Хӗрлӗ Чутайне ҫитрӗ. Урӑх куракансене куратпӑр эпир кунта, урӑх ҫынсемпе сӑмахлатпӑр, урӑх зритель ялти тата савӑнтарать. Кашни районта пӑхатӑн та залалла уйрӑмах малти ретсенче вот аслӑ асаннесем, кукамайсем лараҫҫӗ. Ҫав куракансем вӗт-ха вӗсем Шупашкара килсе кураймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп савӑнатӑп вӗсем ҫакӑнта килсе курнӑшӑн. Тата савӑнтарать райцентрсенче шкул ачисем курма килеҫҫӗ. Шкул ачисем вӗсем пирӗн пулас куракансем. Ялта спектакльте чӑваш драма театрӗнчи мӗнпур артиста курма пулать. Тӗп сӑнар – Елюк. Мӗн пӗчӗкрен хӗре тӑван мар амӑшӗ пӑхса ӳстерет. Каҫпа вӑйӑра Елюк Ванюка куҫ хывать. Амӑшӗ вара пӗртен-пӗр ачине чухӑн каччӑпа калаҫтарасшӑн мар. Юрату темрен те вӑйлӑрах. Ҫамрӑксем килтен тарса ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Вӑл спектакльте чӑваш йӑли-йӗркисем, ку пӗрремӗшӗ, чӑваш юррисем, чӑваш ташшисем, чӑваш тумӗсем. Вӑл, паллах ӗнтӗ, вӑл чӑваш театрӗн вӑл пуянлӑхӗ, ӑна куракансене кӑтартмаллах. Вӑйӑ картисем, чӑваш туйӗ, илемлӗ ҫи-пуҫ. Спектакле курма пуҫтарӑннисем хӑйсене мӑн асаттесемпе асаннесен вӑхӑтне лекнӗн туйса илчӗҫ. Тӗп сӑнарсен пурнӑҫне ӑнланма, туйма тӑрӑшрӗҫ. Апла пулсан ытти районсене пуҫтарӑнакансене те пӗчӗк ялта ҫуралнӑ таса юрату тимсӗр хӑвармӗ. Сӑмах май, ҫурлан 29-мӗшӗнче Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш драма театрӗ Патӑрьел районне ҫитме палӑртать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расиль Мухаметов.